El gato Murrún no era ni empleado, ni sastre, ni militar, no era bailarín ni heladero. El gato Murrún era un gato callejero. Vagaba por el mundo con su colita a cuestas, de la calle a la plaza, de la azotea a la terraza, sin tener ni dueño ni casa. Una noche fría y lluviosa andaba Murrún algo alicaído, pensando a ver dónde podría dormir. Pero de pronto vio un enorme zapato viejo abandonado junto al bordillo de la acera. Así que, como el zapato era grande y Murrún era chiquitito, se lo probó. Se metió dentro y ¡guau! Le venía justo a su medida. ¡Ay! Tenía un agujerito en la punta por el que podía sacar la cola para refrescarse. Así que ronroneó, se durmió. Durmió y requete durmió. Roncó y requete roncó. Y por la mañanita se despertó. Cuando intentó desperezarse, ¡ay! ¡ay! No podía. ¿Pero qué pasaba? ¿Quién había llenado su casa de tierra? Así que empezó a rascar con sus patitas hasta que consiguió asomar el hocico al aire. ¿Sabéis lo que vio? Vio una plantita, una planta instalada y plantada en el zapato, en su zapato. ¡Ja! ¡Qué bonito!, dijo Murrún. Y la planta dijo, muchas gracias, pensando que se trataba de un piropo. ¿Quién eres tú y quién te ha dado permiso para instalarte en mi casa? Bueno, es que estaba tan cansada de vivir siempre quieta en el mismo lugar. Me hacía tanta ilusión pasear por el mundo en un zapato, ir de aquí para allá, de allá para aquí, ir a visitar a la mamá de la Lelí. Pero este es mi zapato y yo no quiero inquilinos, dijo Murrún, muy enfadado. Bueno, entonces, si tanto te molesto, me voy, dijo la plantita. ¿Cómo te vas a ir, planta, si no tienes patitas para andar? Bueno, entonces tendremos que esperar a que vuelva Felipito y me trasplante de nuevo, allí, a la orilla del camino, donde todo el mundo me pisotea, con la ilusión que me hacía a mí viajar en zapato por el mundo. Murrún, refunfuñando, le dijo, bueno, pues esperaremos a Felipito. Así que allí estaban los dos, quietos y callados, esperando. Como la plantita no tenía nada mejor que hacer, empezó a echar flores, una celeste, una naranja, una colorada, otra más grande. ¡Oh! A Murrún se le cruzaron los ojos de la sorpresa, se quedó bizco y dijo, ¡ay, qué flores tan bonitas! Intentó tocarlas con la patita, con cuidado de esconder las uñas para no arañarlas. Una brisa de aire movía las flores y Murrún se divertía jugando con ellas. La verdad es que para ser una planta tan molesta, tienes unas flores muy bonitas y peripuestas. No me importaría tenerlas siempre cerca para jugar. Y huelen tan bien, dijo pegando el hocico a los pétalos. La planta tímidamente aprovechó para decir, pues si ya no te molesto tanto, ¿podrías llevarme a pasear en zapato como era mi ilusión? ¡Tú estás loca!, dijo Murrún. Anda, pero si todo el mundo te miraría y te admiraría, porque nunca han visto algo tan maravilloso. Murrún se lo pensó mejor. En realidad él también estaba cansado de vagabundear siempre solo por el mundo. Y aquellas flores eran tan divertidas y olían tan bien. Está bien, dijo. Amarró bien los cordones del zapato, arrastró a la plantita y se fueron a viajar de aquí para allá, de allá para aquí. Fueron a ver a la mamá de la Lelí. Y así, como con un garabato, se acaba la historia de Murrungato. ¿Te ha gustado el cuento? Ahí abajo tienes un botón que pone me gusta. Pincha.